están? Bienvenidos a un nuevo video en mi canal Awareness. Para los que no me conocen o ya me conocen, pues déjenme presentarme. Mi nombre es Paola. Y como vieron en el título del video, esto es, no lo llamaría vlog, sino es como una especie de, como un pequeño resumen de lo que mi familia y obviamente yo hemos hecho lo que hemos tratado de hacer para pasar el tiempo en esta cuarentena, que obviamente es una cuarentena a nivel mundial. Pero en mi país la gente es como que algo terca y no cumple dicha cuarentena, y ahora el gobierno ha ejercido esto de la cuarentena total y creo que ha ayudado. O sea, yo no puedo opinar de cómo están las calles porque, siendo sincera, desde mucho tiempo que el coronavirus llegara a mi país yo ya no salía de mi casa. O sea, yo literal ya no diferencio qué es una cuarentena o qué es mi vida normal, porque yo no salgo de mi casa, así que yo no puedo decir que a mí la cuarentena me ha afectado, pero digamos que sí hemos tratado de hacer ciertas cosas que antes no hacíamos, y el video de hoy trata de eso. Son como pequeños videos de cosas que hemos estado haciendo mi familia y yo, como para pasar el rato. Algunas cosas son cosas que nunca creeríamos que íbamos a hacer, pero que hicimos. O sea, hicimos una fogata 2 días y creo que el segundo día fue horrible porque el humo era insoportable. O sea, hemos hecho muchas cosas, inclusive mi mamá dejó que mi hermanita la peinara, y eso es algo que vamos a ver más adelante. Pero como se han dado cuenta, estoy como que un ángulo diferente. Tengo mis pelucheros atrás, allá, y por acá pues quise cambiar el ángulo, pero prácticamente sigue siendo la pared celeste, pero ahora con unos pelucheros por acá atrás y yo toda cambiada. Y si se preguntan por qué cargo este pañuelo en la cabeza, pues la respuesta es muy simple. Como los que han visto mis videos anteriores, que he salido con el cabello suelto, pudieron haberse dado cuenta que mi cabello no es liso, ni es muy bonito que digamos. Mi cabello es como una mezcla de rulo, como una mezcla de rizos, una mezcla de ondas, una mezcla de todo. Pero todo eso tiene un frizz horrible. Entonces, frizz, no sé cómo se dice esa vaina, pero mi cabello es todo eso. Así que yo desde unos días estoy como que me quiero hacer plancha, pero sé que tomaré mucho tiempo. O sea, es horrible. Siquiera yo peinarme tengo que pensarlo mucho tiempo porque es horrible peinar mi cabello. Pero con el tiempo te acostumbras, eso sí. Y esa noche me hice plancha, aproveché que mi hermana tiene que si unas tenazas, un cepillo para alisar el pelo, de esos que caliento, uno dice que termowash, no sé si saben o lo pronuncié bien, pero es un cepillo así. Hice las planchas, me planché el cabello y sinceramente hoy amanecí con el cabello ya. Pero creo que con eso de las gotas me controló un poco, pero por eso cargo un Ratatouille que mi mamá pasó que rato de haciéndomelo, y esta pañoleta para que el tubi no se me caiga. Así que sin más que decir, y los siguientes videos, digamos que en esta cuarentena nadie está para estar arreglándose así toda la cosa. O sea, yo te he arreglado ahorita porque hoy desperté con ADK, me quiero maquillar, me quiero hacer esto, quiero grabar un video, así que hoy estoy arreglada. Pero los otros días digamos que no. Así que si ven algo despelucada, en pijama, ignórenlo. Así que espero que disfruten los próximos videos que estaré mostrando o dejándoles aquí, o no sé, espero que lo disfruten y vean un poco de cómo mi familia
sí, mi familia está pasando esta cuarentena, pero que lo disfruten así como mi familia y yo hemos estado disfrutando. Y me gustaría saber cómo ustedes pasan su cuarentena. Que sin más que decir, aquí los dejo con los siguientes videos. ¿Y tú qué piensas hacer con esa vaina? ¿Para qué? De mi fogata. ¿Cuándo tú piensas aprender eso? Si ya está prendida, tiene fuego verde. ¿Cómo que tiene fuego verde? Sí, fuego verde, esto como fuego verde de mango. Lo llamamos el mango. Y Mini ahí. Mini. Mini, ¿qué te pasó? Mini ya está cambiada para ti. Mini. Préndela de verdad para verte. ¿Y cómo se llama la chispa? Permiso, Marley. Oye, oye. Quítate. De nuevo. Marley, Mini, ¿qué le pasa? Necesito un palo más larguito. Me fogonean los dedos. Y volamos. Sí, ya concita. Concita. Cocinando. A la menonga. Lo que tienes ahí, Paola. Salchicha carbón. ¿Qué te pasó? ¿Se te cayeron las salchichas? Marley, lárgate. Vamos su salchicha. Salchicha con piso. No, Tengo pues la otra. Se quemó totalmente quemado. Mira, está negro. Tienen que darle vuelta para que no se queme. Tienen que ponerlo arribita, que coja calor, no que se queme. Quinto día de cuarentena. La policía. Disfrutamos de malicioso. Ahí. Ahí no. Hola, ¿por qué te estás grabando un video? Te la polla, mete Paola. Polla, mete para que tú estás grabando un video. ¡Me estás haciendo trenza! ¡Yo no quiero trenza! ¡Me estás haciendo mucho cabello, Patricia! Se puede estar hidratado. Y ahora en un tiempo de cuarentena
Siempre para poner tienes que lavarte muy bien las manos, sobre todo. Tienes que tocas algo que no esté desinfectado, lávate muy bien las manos con agua y con jabón. Y si no tienes agua y jabón en la mano, usa gel antibacterial. Y si no tienes gel antibacterial, usa alcohol. Y el alcohol es muy puro. Ya, volviendo al tema. Primero de todo, me quiero disculpar por la vestimenta. O sea, ya lo había dicho antes, que tal vez estaremos en pijama o ropas, algo de casa. O sea, estamos en cuarentena de tapata arreglándose. Entonces yo me arreglé porque yo quería arreglarme, pero otros días no me arreglo. Perdón. Como dice mi mamá, esta me la acostumbro y te la voy a quitar. Esta eructadera que tú cargas te la voy a quitar. Ay, Dios mío, que ya no veo este video. O sea, pero regresando al tema, sí estamos como que un poquito, pero estamos en la casa, o sea, en la casa no se viste como le da la gana. Nadie te viene a visitar. Además, uno nada más se arregla para hacer la videollamada. Ni siquiera para hacer la videollamada. Yo he hecho videollamadas con personas que están... Pero están... Ahora, volviendo al tema de la cuarentena y de las, digamos que, cosas algo extrañas, raras que las familias en mi caso hacen en cuarentena, como hacer una fogata, es algo que por locuras, inventos, se hacen y la primera vez salen bien, pero la segunda vez, como lo pudieron ver la segunda vez, no, esos malvadiscos no me gustaron. Pero así es la cuarentena. Haces cosas bien, haces cosas mal, cosas malas como salir rompiendo las medidas de cuarentena. Pero hay personas que no entienden por qué es la cuarentena. Pero sí, a mí me gustaría saber que me dejaras acá abajito en los comentarios si tú también has hecho cosas raras en esta cuarentena. Tal vez no has hecho una fogata como es mi caso, pero si has hecho alguna locura, ocurrencia en esta cuarentena, me gustaría que me dejaras saber acá en los comentarios qué locuras has hecho por muchos lo han llamado encierro, pero mi mamá hablando de fondo, siempre que es algo normal en mis videos, que mi mamá está hablando de fondo, gritando. Ella dice que yo grito, pero siempre mi mamá, como, no es para que se me pruebe, que es muy grande, mi mamá siempre ha dicho que si estás en una esquina en la casa, la otra esquina en la casa, estás llamando a alguien, ellos no te escuchan, porque mi mamá siempre tiene que gritar. Bueno, Rica, mi mamá gritando de fondo y está del otro lado de la pared, pero es mi mami, yo la quiero así. Dice que yo soy gritona, que yo soy muy muequera, que yo soy muy loca, igual que mi hermana, pero nosotros somos así. ¿Cuál es el problema? Esta es mi familia. Ok, si les gustó este video, les invito a que le den like, se suscriban, activen la campanita de notificaciones. Y ya sé que no subo videos muy seguidos, pero tengo una excusa, no lo llamaré una excusa, sino como que últimamente mi teléfono muere solo, literalmente solo lo puedo usar conectado al cargador, porque la batería ya está prácticamente muerta. Y con esta cuarentena los locales de arreglar celulares están cerrados, y quién sabe hasta cuándo mi teléfono esté así. Pero esto no voy a tomar como excusa. Estoy grabando este video con el teléfono enchufado al cargador. Se me ha apagado una vez. Desde que estoy grabando este video ya se me ha apagado una vez, pero no importa, aquí estoy. Quédense el video, le den like, suscríbanse. Y si han hecho alguna locura en esta cuarentena, déjenmelo saber acá abajito en los comentarios. Y me acabo de dar cuenta hace unos días que en mi video anterior les desactivé los comentarios y ahora no sé cómo volver a activarlos.
Espero no cometer ese mismo error en este video. Así que esto fue todo por hoy. Espero que se laven las manos, que tomen mucha agua, porque el agua no solo te hidrata. Si tú quieres bajar de peso, pero por esta cuarentena tienes tanta pereza que no quieres hacer ejercicio y solo quieres estar acostado en tu cama, como yo, en mi cama. Así que toma mucha agua, porque el agua, según mi mamá, si tomas mucha agua, puedes adelgazar. Por eso yo siempre ando con mi vaso de agua. Me tomo como 5 de estos vasos al día y puedes adelgazar. Toma mucha agua, hidrátate, lávate las manos y limpia tu casa. No seas cochino, limpia tu casa. Esto fue todo por hoy. Nos vemos en el próximo video. Chao.